dignidade do povo de Timor-Leste. Loron di'ak haksolok ba maluk telespetadór sira hotu, GMN nian ne'ebé namkari iha Timor laran tomak, no mós iha kualkér parte iha mundu ne'e ne'ebé mak oras ne'e asiste hela programa ida-ne'e, programa Oras Ida. Ho ha'u Padre Bento Barros Pereira, no ita-nia konvidadu iha ne'e, Reverendu Padre Locatelli, hodi haktuir uitoan amu-nia moris ne'ebé maka to'o iha momentu ida-ne'e. Ha'u husu diretamente de'it ba amu, amu-nia naran koñesidu liu ho naran Padre Locatelli. Sin. Amu-nia naran kompletu liu ne'e? Elísio Locatelli. Elísio Locatelli. Amu orijinariamente amu husi Itália. Sin. Husi Itália, amu husi moris iha parte ne'ebé loos, amu? Moris loloos iha Fransa. Tanba ha'u-nia aman servisu iha ne'ebá antes de funu, depois muda kedas ba Itália. Amu, i ha'u italianu. Amu italianu. Moris iha Fransa, amu italianu. Moris iha ne'ebá, maibé. Mas amu pasa tempu kriansa nian barak liu iha Fransa? Não, não, Itália, Itália, Itália. Iha Itália. Ezatamente iha kedas Bergamo. Sin, sin. Iha Bergamo. Tinan rua ba leten Itália nafatin. Sempre iha Itália. Amu bele haktuir uitoan amu-nia, liuliu amu-nia vokasaun hahú oinsá ba vokasaun saserdotál? Tanba ha'u-nia tiu ida maka husu ha'u atu ba eskola ho Salezianu sira. I depois, prontu, metin hela. No, amu ba eskola iha Salezianu sira ba por eskola ba de'it, la'ós ho hakarak atu sai. Iha ha'u-nia aldeia ne'e to'o eskola primária de'it. Depois atu kontinua la iha. Entaun, tanba ha'u-nia tiu ne'e maka buka fatin iha Koléjiu Salezianu iha Chiari ne'e, besik Bergamo. I halo tinan 5 iha ne'ebá. I depois maka, prontu, ha'u halo esperiénsia ho novisiadu i ba oin. I ba oin. Iha amu deskobre dalan ba nai-lulik hanesan Salezianu ne'e iha esperiénsia ne'e ka, iha esperiénsia ne'e? Ne'e iha estraordináriu, baibain. Moris hamutuk ho sira, di'ak, prontu, ha'u hili dalan. Sin. La iha buat ne'ebé hanesan estraordináriu, espesiál, espesiál. Normál de'it. Depois, normál de'it. Depois amu tama iha semináriu iha Bergamo hotu? Lae, iha, porque Bergamo, diosezanu sira, ha'u tama hamutuk ho Salezianu sira, novisiadu, iha besik Cremona, depois ba besik Brescia Nave ba filozofia ho liseu. Iha fali Brescia fali. Sin. Tuir fatin sira ne'ebé Salezianu sira ba formasaun, maka ne'e. Depois, hotu tiha filozofia, maka ha'u husu atu ba rai misaun. Nune'e amu-nia hanoin atu sai misionáriu ne'e, hahú kedas iha ne'ebá ona. La'ós, sin, la'ós, quer dizer, la'ós ordenadu tiha mak foin hanoin. Lae, quer dizer, ha'u rona liafuan barak kona-ba misionáriu sira, ha'u, entaun, hotu tiha ha'u-nia filozofia, terceiro ano de filozofia, maka ha'u husu, atu ha'u tirosiñu prátiku, ha'u husu atu ba liur. I depois sira haruka ha'u ba Goa. Ba Goa. Sei frater. Sei frater, frater. Tinan 3 iha ne'ebá nu'udar frater. Ne'e katak ba tiha Goa, fila fali, sei ba fali Itália, fila fali. Depois husi Goa, tanba Goa naquela altura sei Portugal ninian, entaun sira husu ha'u atu ba halo teolojia iha Portugal. Maka teolojia halo iha Portugal. I halo duni amu-nia tinan teolojia. 4, sin. Besik Lisboa, Estoril. Ordena tiha, labele fila fali ba Goa, porque Goa okupadu ba Índia. 60, 1960, 60. Índia tama iha Goa. 64 labele fila fali ba ne'ebá. I atu tama iha Índia mós presiza títulu tékniku ruma ka hanesan ne'e, ne'ebé ha'u la iha. Maka ne'e. Amu ordena sá tinan? Amu ordena, simu ordenasaun iha sá tinan? Iha Lisboa. Ya, ordenasaun iha Lisboa. Iha Lisboa, atu tiha filozofia, ordena iha Lisboa. I loron ordenasaun mak provinsiál husu ha'u, se ha'u hakarak hela iha Portugal ka lae, mak ha'u hateten, mas Portugal ha'u lakohi. Entaun fila fali ba Itália. Entaun haruka ha'u ba Timor. Amu ladún sente hakarak hela iha Portugal? Não. Tanba diferente buat ruma? Não, porque la iha signifikadu hela iha Europa. Husu ona atu ba, atu halo formasaun, está bem, mas ha'u hateten, ha'u-nia, ya, atu hela iha Portugal ne'e ha'u lakohi. Ah, mas iha fatin barak iha ultramar ka ne'e, está bem, prontu, imi haruka ha'u ba. Ha'u husu fali, amu-nia ordenasaun iha sá tinan? Ordenasaun iha Lisboa. Iha 1900 hira mak? 64. 64, iha Lisboa. Agora, kuandu amu-nia hakarak atu sai misionáriu ne'e, momentu sei seminarista iha tiha ona. Iha formasaun iha tiha ona. Maibé, kuandu haruka mai Timor ne'e, hanesan amu eskollidu tanba, amu hili tanba koñese tiha ona Timor ka ou lae? Lae, ha'u mós tenke husu tuir, Timor iha ne'ebé. Sira mak haruka de'it dehan ba de'it. Sira dehan, provinsiál mak hatete mai ha'u, olha, iha Timor ne'ebá, sira husu atu ha'u prezensa foun ida iha Fatumaka. I ó hakarak bá, prontu, imi haruka bá, ha'u bá. Maka ha'u prepara lalais, ha'u bá halo misa foun iha ha'u-nia rai, iha fulan Juñu, fim de junho, prontu, Jullu, Agostu maka halo misa foun. I Outubru arranka atu mai. Mai kedas ona, mai kedas ona Timor. Duni Outubru 1964, amu to'o? Husi Lisboa. Iha Timor ne'e ha'u to'o dia 21 de dezembro de 64. 1900. Oke, ó ró, kleur la di'ak. Husi Portugal. Husi Lisboa mai. Husi Lisboa mai. To'o Dili, to'o Dili, ó ró, 21 de dezembro. Amu, kuandu amu iha semináriu, depois hakarak tiha ona atu sai misaun. Klaru katak amu iha tiha ona hanoin balu kona-ba, imajinasaun balu kona-ba rai misaun ne'e oinsá. I kuandu amu to'o iha Timor, haree Timor, iha momentu ne'ebá sentimentu, dezeju, sira-ne'e halo sá, hanesan hakarak? Di'ak, di'ak, ha'u sente di'ak. Porque naquela altura, Salesianu sira la iha iha Dili. Sira 63 ka 62, sai husi Dili no muda ba Baucau. Entaun, ha'u hela, naquela altura, Padre Rocha mak mai hasoru ha'u iha Dili, mak ha'u hela loron rua iha semináriu, iha Dare, i depois arranka kedas ba Baucau. Entaun, ha'u to'o Baucau dia 24 de dezembro. Hamutuk ho selebra misa. Padre João. Misa Natál, Padre. Misa Natál, o Padre João de Deus, Padre João de Deus. Superior da missão. La iha parókia naquela altura, iha de'it misaun. Padre João maka superior da missão iha ne'ebá maka, prontu, dia 24 kedas nia lori ha'u ba Fatumaka. Atu haree Fatumaka. Fatumaka hanesan mamuk, la iha buat ida. Kuandu amu mai husi Lisboa, sira dehan kedas amu mai atu iha Fatumaka. Sin, provinsiál hateten, tenke loke prezensa foun iha Fatumaka, ou bá ne'ebá. Kuandu to'o Padre João maka, naquela altura, hili fatin Fatumaka. Atu hahú eskola agríkola ida, ke ne'e governu husu naquela altura ba Salesianu sira atu loke. Governu portugés sira. Sin, husu atu loke eskola agríkola ida. I Padre João ne'ebé husi Baucau ba Venilale, domingu, domingu, atu halo misa iha ne'ebá, maka haree iha Kairiri ne'ebá, fatin ne'ebé nia dehan katak ne'e kapás, nia hili fatin ne'e. I kuandu ha'u to'o 24 de dezembro, 64 ninian, iha ne'ebá iha irmaun na'in-tolu. Irmaun Lobato, irmaun Simões, no irmaun Arsénio. Iha tiha ona Fatumaka. Fatumaka ne'ebé hela iha uma Talitá ninian, i sira hahú halo loke estrada ne'ebé husi estrada boot, ne'ebé husi Baucau ba Venilale, kilómetru 1 atu sai ba ne'ebá maka seidauk kompletu. Maka iha uma ne'e taka ho Talitá, i bebak Talitá. I iha kedas mós barrakaun ida, husi barrakaun ne'e mak ema hotu dehan katak fatin ne'ebá barrakaun. Ha'u bá ne'ebé, ha'u bá barrakaun. To'o agora naran bolu barrakaun. Não, depois ha'u haluha tiha ona. Mas naquela altura naran barrakaun. Porque iha barrakaun naruk ida, ne'ebé hahú kedas ho eskola primária, primeiru, segundu anu. Kuandu ha'u to'o iha ne'ebá, iha labarik oan sira ne'ebé husi fatin sira ne'ebé besik, eskola iha ne'ebá. Amu bele dehan katak misaun iha Fatumaka bele dehan katak amu mak hahú. Hanesan ho, Padre João hili fatin. Sin. I kuandu ha'u to'o iha ne'ebá, iha irmaun leigu na'in-tolu, eh? Mak ne'e, eh? Mas seidauk iha buat ida. Seidauk iha buat ida. Estrada mós seidauk kompletu atu bá leten. Señór Simões komu agrikultór, hahú prepara tobos, prepara buat ne'e hotu, señór Lobato. Loke mós estrada. Sin, señór Lobato mós hanesan badai ne'ebé maka'as, ne'ebé maka to'o, ami-nia preokupasaun, ha'u prepara materiál para fulan Juñu 65, ha'u konstrusaun ba Fatumaka, Fatumaka. Primeira konstrusaun andár ne'e. Ba eskola agríkola, ba eskola agríkola, sin. Kuandu hanesan amu hanesan ida ne'ebé hahú. Iha momentu ne'ebá, depois de haree ba kontestu, no mós situasaun propriamente Fatumaka nian, amu iha hanoin atu eskola agríkola no Fatumaka ne'e sai oinsá? Iha naquela altura. Naquela altura, 65, prepara liuliu fatin, eh? Prepara fatin. I ha'u la hatene buat ida kona-ba agrikultura. Porque ha'u halo nia formasaun iha semináriu, i depois filozofia, teolojia, tirosinio prátiku iha Goa ne'ebá maka ha'u aprende buat ruma kona-ba ofisina sira ka hanesan ne'e, maibé kona-ba agrikultura la hatene buat ida, maibé sorte porque irmaun ida, señór Simões, agrikultór ne'ebé di'ak nian. I entaun, ha'u la'o hamutuk ho nia maka ha'u aprende buat ruma. I prepara, depois de 3 anos, 67, maka simu labarik sira 30 ba primeiru anu eskola agríkola nian. 1967. 67, ha'u eskola, o primeiro grupo de alunos, eh? Durante eskola agríkola ne'e hahú mai to'o iha ne'e ne'e la iha ruptura ka iha tempu períodu balu ne'ebé para i depois mak kontinua? Só para 75, fulan Dezembru, bainhira Indonézia sira tama iha ne'ebá. Invazaun. Para pratikamente to'o fulan, to'o 76, fulan Agostu. Agostu rekomesa fali. Kuandu fulan 6, fulan 7, eh? Fulan 6, fulan 7. Prontu, amu komesa tama, ita tama iha tempu ona ne'ebé mak Indonézia sira hahú tama iha ne'ebá. Amu-nia vida iha Timor bele dehan katak moris amu nian ne'e, além de misaun ne'ebé amu halo relasiona ho igreja, maibé mós tama natoon loos iha situasaun Timor nian iha períodu de mudansa ida atu ba luta ida ba ukun-an nian. Iha momentu sira hanesan ne'e, iha amu sente amu realizasaun moris hanesan na'in-lulik iha períodu ida hanesan ne'e, oinsá kuandu amu koko? Ha'u nunka iha dúvidas kona-ba buat ne'e, ha'u. Ha'u la hakfodak ba buat ne'ebé akontese, ne'e hanesan prosesu ne'ebé la'o ba oin, i ha'u buka atu mantein ha'u-nia fatin, i maka ne'e. Iha. I porque 67, ha'u kedas internatu, eh? I ho labarik oan sira. I 70 ka 71, ha'u mós internatu ho labarik oan sira, primeiru siklu ninian. Ne'ebé ema mós husi Dili mak bá ne'ebá, buat ne'e hotu. Maka buat ne'e hanesan, sin, hanesan estrañu uitoan, porque la'ós katak monu iha fatin ida iha ne'ebé estruturas preparadas, prepara ona. Maibé tenke prepara estruturas, eh? I, ao mesmo tempo, kolabora ho servisu pastorál, pratikamente toma konta kona-ba Venilale, i kona-ba Oilili, kona-ba zona Fatumaka ne'e, pratikamente domingu, atu. Mas amu prepara estruturas ne'e iha duni, iha loos tempu ida ne'ebé difisil iha momentu ne'ebá. Oinsá? Não, iha momentu ne'ebá, o governu portugés la'ós difisil. Porque governu portugés iha interese atu loke eskola agríkola. Sin, loke eskola agríkola. Portantu, pratikamente, ami la iha difikuldades ekonómikas naquela altura. La iha difikuldades ekonómikas. Eh? Porque governu iha interese i sira maka ajuda atu harii edifísiu o andár rua ne'ebé, Hela iha oin ne'e, dormitórius, sira hahú, sira ajuda. I governadór naquela altura bá vizita beibeik, naquela altura, Alberti Correia ne'e simpátiku, maski nia la fiar ida, mas tuir i fasilita, fasilita. Naquela altura, iha tempu portugés, pratikamente difikuldades la iha, difikuldades la iha liu. Difikuldades hahú mosu 74. 74 hahú mosu difikuldades. Kuandu komesa o partidu sira-ne'e, adventu joven sira ne'ebé la'o tun, la'o sai. Sira ne'ebé komesa golpe sira-ne'e, depois da Revolução dos Cravos, buat ne'e hotu, joven sira hanesan malukus ne'ebé mai husi Portugal, ne'ebé hakarak halo an boot i manda tun, manda sai, arbiru de'it. Mas la iha problemas. Mas ne'e mós, iha tempu ida hanesan ne'e, sira mós koko atu manda mós. Quer dizer, sira, porque naquela altura difisil atu esplika didi'ak, o governu, Governu portugés. Governu portugés, sira mai, iha ekipa ida ne'ebé mai ho hanoin badak atu reestrutura buat ne'ebé ensinu i buat ne'e hotu. I sira bá vizita beibeik iha ne'ebá, atu husu ami-nia paresér buat ne'e hotu. I ami servisu hamutuk. Só ke buat ne'ebé halo difisil, joven sira-ne'e ne'ebé hahú movimentu revolusionáriu, mak pratikamente halo dezorden de'it, maka ne'e. Mas la iha, la iha difikuldades sérias, sérias iha be eskola ne'e. Tantu ke ami kontinua, ami kontinua, mezmu kuandu golpe de agosto, 11 de agosto, ami iha ami-nia atividade iha ne'ebá, ho labarik sira ne'ebé agrikultura, to'o la'o treinu ka hanesan ne'e, i só ke depois, prontu, komesa, tenke taka, i Interesante atu ko'alia kona-ba ne'e, mas ha'u hakarak husu lai buat ida, ida testemuñu moris amu nian, ha'u haree amu ninia simplisidade no amu ninia dedikasaun ba servisu, moris hanesan nai-lulik ida, amu hetan forsa ne'e iha liu saida, iha Eukaristia, iha orasaun, ka iha servisu nia rasik? Naturál. Naturál, hanesan nai-lulik ida maibé. É naturál. Sempre ke Sin, sin. I depois, saida ne'e, sobretudu buat ne'ebé fó forsa liu mai ha'u, prezensa irmaun na'in-rua ne'ebé ha'u admira loos, señór Lobato, señór Simões. Sira na'in-rua, i depois, Sira portugés, timorense? Na'in-rua portugés. Depois, 71, señór Carlos Gamba, ne'ebé bá ne'ebá atu ensinu tékniku, mak ami hahú kedas mós ensinu tékniku, hamutuk ho ensinu agríkola. I 67 mós, ha'u, padre ne'ebé bá ne'ebá hanesan primeiru diretór do sentru, padre Correia, ne'ebé depois de um mês mate iha laleia. Primeiru diretór de Fatumaca. Mak mate iha laleia, nia mai Dili, ho karreta, ho kamionete, i iha laleia ne'ebá karreta lakon travões i tak fila ke nia mate. I ema ida ne'ebé di'ak tebetebes. Ami sente katak nia. I depois komprensaun husi Padre João ne'ebé vizita nafatin, Vizita nafatin. Sin. Depois Padre Afonso, sira-ne'e hotu, portantu, sente hanesan normál loos. Normál, la'o normál loos. Normál loos, normál loos. Maibé iha difikuldade porque, naturalmente, ha'u mai ho ha'u-nia preparasaun klásika, ho estudu ninian, mak ha'u tenke dedika an de'it ba buat ne'ebé servisu ninian. Ha'u servisu agrikultura, ha'u servisu konstrusaun ninian, ha'u buat ne'e, mak ha'u ladún preparadu, maibé sorte porque ha'u hetan irmaun na'in-rua ne'e, ida agrikultór, ida ne'ebé tékniku kona-ba konstrusaun, mak ha'u aprende ho sira. Sin. To'o dékada sira 74 komesa ona iha, hanesan ohin amu rasik konta, komesa ona hanesan estudante sira mai husi Portugal, komesa ho hanoin sira hanesan amu dehan. Maibé mós depois to'o ha'u hatene husi livru balu ne'ebé ha'u lee, katak to'o iha 75, iha Fatumaca amu komesa ona hasoru problema wainhira mosu golpe no kontra-golpe, i depois invazaun Indonézia sira-nian, Fatumaca, 75, sin. 75, Fatumaca komesa ona hasoru problema. Golpe agosto 75, eh? Agosto 75, golpe, eh? Maka feriadu, maibé iha grupu ida alunus de agrikultura para sira-nia prátika. Maka depois ami haruka sira fali ba uma. I durante fulan Setembru ami simu seminarista sira husi Dare ne'ebé halai ba fali iha ne'ebá. Sin, quer dizer, sira husi Soibada maka sira atu pasa férias iha Soibada, depois komu golpe tama, o padre Felgueiras, maka sira la'o, la'o, la'o husi Kontra Kosta, mak bá to'o Fatumaka. Bá to'o Fatumaka. Amu, iha períodu difisil ida-ne'e ida hahú ona gera iha Timor ne'e, ha'u hatene katak iha Fatumaka, amu sira iha pozisaun ida ne'ebé mak tenke deside. Fila ba Itália, ou hela, ou saida. Maibé amu, ha'u rona dehan amu deside atu hela. Sin, ami hotu iha ne'ebá loos atu. Tantu ke 76, fulan Marsu, bainhira iha ne'ebá Fretilin mak manda, Fretilin mak manda, o gerrilleiru sira, buat ne'e hotu, sira mai atu evakua ema hotu husi Fatumaka, atu bá to'o Ushuaia ne'ebá ka, sa'e hotu ba ai-laran. Ne'ebá ka, atu husik fatin ne'ebá. Maka ha'u rasik maka hateten ba sira, prontu. Imi manda imi-nia timorense sira. Mas ami na'in-lima ne'e, imi la iha direitu atu manda. La'ós imi mak koloka ami iha ne'e, ne'e? Portantu, ami simu orden de'it husi sira ne'ebé koloka ami iha ne'e. Entaun ami hein iha ne'e, ami-nia fatin. I keta halo sala atu hasai ami husi ne'e, porque se imi hasai ami husi ne'e, Indonézia sira tama, i sobu buat ne'e hotu. Ami hein, imi aban-bainrua fila fali mai, imi hetan buat ne'e, ami hela nafatin. Maibé ha'u rona mós katak, depois de ne'e kuandu Indonézia sira to'o iha Baucau, mós sira mós halo presaun ba amu sira dehan katak tenke tun mai hela fali iha sidade fali. Sin, sin, mas presaun ne'e, ema ne'ebé la hanoin loos, porque depois, tempu ne'ebá mós iha ema ne'ebé komprende katak atu hasai ami husi Fatumaka ne'ebá sala, eh? Atu sira husik de'it. Tantu ke sira lori ami ba kraik. Sira mós prende ami na'in-lima. Sin, ida-ne'e. I futu metin. Futu metin ha'u rona dehan katak sira lori amu sira husi Sin, atu, husi Fatumaka ba Baucau. Sira, kuandu sira tama, loron tuir, sira hela iha Fatumaka nia oin ne'ebá, ho morteiru, ho buat ida-ne'e hotu, depois, loron tuir, ha'u mesak ho TBO ida, ne'ebé ha'u koñese, Garibay nian, ne'ebé la'o hamutuk ho sira, maka ha'u tun bá atu ko'alia ho komandu sira. Mak komandu sira ne'e lakohi fiar, susar atu komprende malu, atu ko'alia inglés mós susar boot, ho buat ne'e hotu, sira la komprende liu. I sira hanoin katak ami, ha'u ne'e, hanesan australianu ida ne'ebé hela iha ne'ebá. Maka pratikamente, depois ha'u hatete, ha'u buka atu esplika ba sira, kona-ba eskola, kona-ba buat ne'e, kona-ba irmaun sira ne'ebé sei hela iha ne'ebá, Padre Afonso, Baltazar, ou señór Carlos, señór Lobato. I ami fiar se ó bá leten ne'ebá, no lori sira mai. Entaun, ha'u bá leten, no bolu sira mai. Tun bá maka sira prende ami na'in-lima. Oh, sira hakarak atu padre iha kontaktu ho maluk sira ai-laran para fila? Não, o sira, ha'u tun bá atu ko'alia ho sira para respeita eskola, ka hanesan ne'e. Porque molok sira tama, loron rua molok sira tama, ha'u bá kontaktu ho sira-nia komandante iha Wailili. No rekomenda ba sira atu kuidadu ka hanesan ne'e, ka hanesan ne'e. Depois tanba iha eskola iha ne'e. Se imi bá leten ne'ebá, prontu, ami rekolla pesoál hotu iha eskola para imi labele halo arbiru de'it ho sira. Dehan loos, maibé depois, kontradisoens, ha'u komprende kedas katak sira la hatene koordena malu. La iha koordenasaun boot malu. Depois sira kaer tiha amu sira? Sin, ami na'in-lima, kaer futu metin, hakarak oho iha estrada laran ne'ebá. Eh? Hakarak oho. Sin, ami hela mezmu ho kuekas de'it iha ne'ebá, home. Ma hakarak ezekuta ami, depois, não sei, ema ida mak ko'alia, di'ak liu atu lori ami ba Baucau, maka sira hatama ami iha jeep ida, no lori fali ba Baucau. I atu ba Baucau, kareta mós takfilak. Oh, amu sira hotu bakfila hotu. Depois ke jeep, kareta ne'e tun ba Baucau ne'ebá, até chegar Baucau, Populasaun haree ami iha kareta leten ne'ebé, futu metin hanesan ne'e, i fo'er loos, porque kareta ne'ebé taka fila tiha ona, mas ema hotu komesa luta lutu. I komandu sira Indonézia hanoin katak, sira komprende katak sira halo tiha ona buat ida ne'ebé la di'ak. I depois sira husu deskulpa, ka hanesan ne'e, ka hanesan ne'e, i sira de faktu husu atu hela iha bawah ha'u, maibé kalan ne'e ha'u tenke fila ba leten. Amu dehan tenke bá kedas. Ha'u tenke bá kedas. I de faktu sira lori ha'u, sira seluk hela iha bawah ha'u, maka ha'u bá leten ne'ebá. Maibé amu, depois amu fila fali mai. Amu fila fali mai mós, maluk sira husi ai-laran mai nafatin, atu husu amu sira bá nafatin leten. Sin, sin, ne'e, pero ne'e. Entaun amu sira hanesan iha loos klaran, iha loos klaran de'it. Iha klaran, entre ai-laran sira, no entre, porque Janeiru, bapa sira ne'e, Indonézia sira konsege liu ba Vinhal ba Oe-Su. Depois husik. I entaun Fretilin sira fila fali. Mai fali, mai fali. Mai fali okupa, eh? Okupa fali. No, amu sira. Halo an espertu, atu hateten katak ami, pois, ami espertu, imi ta'uk ten boot, maka halai de'it, husik ami mesak. Amu mak hatán. Amu hateten ba sira. Katuas Horta ninia alin ida, mak komandante Nuno Horta. Ah, sin, sin. Momentu ne'e, maka momentu, hatete, momentu amu hatán, ami traidores, não é? Porque simu Indonézia sira. E imi ta'uk ten boot ne'ebé halai, husik ami mesak. Ne'e maus kedas. Mas depois ha'u rona dehan katak amu hatán liafuan ida mak konvense sira mak dehan katak imi bele iha leten kontinua luta, no ami husi ne'e halo to'os, prepara an, suporta imi. Sin, ne'e mak sira foin konvense sira. Ne'e. Buat ne'e ami ko'alia, sobretudu porque depois, desde fulan, pratikamente 20 de janeiro hanesan ne'e, bapa sira mós husik ami mesak, eh? I Fretilin sira tama. I depois sira husik ami, i depois sira hakarak lori ami ba liur, ne'e, ha'u hatete, ami na'in-lima ne'e, imi labele book. Populasaun ami labele tema, imi sala. Atu lori populasaun. Ke se imi lori populasaun, fatin ne'e mamuk hela, sira tama sunu hotu. I de faktu, sunu tiha ona hotu, maka ne'e. Mas sira mak manda, olha. I depois, naquela altura, mós ha'u, ami mesak hela iha koléjiu, ami na'in-lima de'it, i la iha ema ida. Atu bá misa, ha'u bá to'o iha Baha Mori, Dom Virgílio ninia rai ne'ebá. Maka ha'u bá ha'u kuda de'it, husi ne'ebá, domingu. To'o depois, kuandu sira proibe ha'u atu bá halo misa. Halo misa iha fatin. Atu halo misa iha fatin, iha fatin. Depois Ne'e Indonézia sira mak proibe? Lae, ita-nia maluk sira, ita-nia maluk, Fretilin sira, ita-nia maluk sira mak proibe fali ona. Iha foin-sa'e ida ne'ebé halo mandaun boot iha ne'ebá, naran Pinheiro, maka ha'u diskute maka'as ho nia dala hira, maka susar, ulun toos la di'ak ona. Mas, enfin, olha, enfin, i depois istória la'o iha fali mudansa fali. Amu tama kontaktu ho maluk sira rezisténsia, hahú kedas husi inísiu ka, ou depois de tinan balu de okupasaun Indonézia? Hahú kedas. Hahú kedas. Hahú kedas, porque mesmu kuandu iha fulan hirak ne'e, desde janeiru to'o setembru pratikamente. Ha'u kontaktu ho, mesmu kuandu sira diskute para lori ami atu bá hotu ba ai-laran, ha'u bá kontaktu ho FALINTIL sira ne'ebé hela iha Quelicai. Ha'u tesik bá, ha'u bá to'o ne'ebá no ko'alia. Naquela altura komandante Aquiles iha ne'ebá ne'ebé di'ak tebetebes, eh? Ne'ebé ha'u esplika ba nia ami-nia situasaun, nia hateten, oh, maluk sira sei book imi, ami mak tun bá atu funu hasoru sira. Mas ne'e tanba sira ne'ebé besik iha ne'ebá, por ezemplu, hanesan iha Baucau no iha Venilale sira ladún kontribui ka ladún fó espasu ba amu sira maka amu bá fali to'o Quelicai ka? Lae, mamuk de'it. Mamuk de'it. Ha'u bá buka apoiu husi gerrilleiru sira, gerrilleiru sira, FALINTIL sira, atu sira impede ba gerrilleiru sira ne'ebé mai husi Lobito, Vicente sa'e ninia, ne'ebé hakarak sa'e, depois sira Quelicai, maka, se imi book padre sira iha Fatumaka ne'ebá, ami mak tun bá rebenta imi-nia komandu. Maibé, grasas a Deus, la akontese. La akontese buat ida, husi, grasas a Deus, husi de'it ami la akontese buat ida. Mas buat ne'e hanesan, haree agora hanesan. Sin, amu. Maibé depois ha'u rona dehan katak bapa sira depois halo fali aprosimasaun ba amu, atu amu bele tama kontaktu ho rezisténsia sira para atu konvense rezisténsia. Mas ne'e kleur, saida 81. Mak sira hakbesik an fali mai. Sin. Sin, sira kontaktu ho ami atu. Maka depois ha'u hateten ba sira, 81, primeira vez. Depois Prabowo rasik, kuandu nia mai, ko'alia ho padre. Omen ne'e. Nia mós husu ha'u atu kolabora hamutuk ho mestre Aleixo iha Venilale, Aleixo Ximenes. Sin, buat ne'e akontese, akontese. Só ke 81 bainhira elikópteru bá ne'ebá, o komandu sira husi Dili bá ne'ebá, porque estrada interrompidu. Estrada la bele la'o, sira bá ne'ebá, husu ha'u hatete, tá bem, imi husik ha'u book an, maibé susar, porque asneiras ne'ebé imi halo ne'e, labele konvense sira atu rende. I amu bá frankamente, de kualkér maneira, prontu, ha'u interese atu buat ne'e bele hetan pás fali ka hanesan ne'e, ha'u bele, ha'u ko'alia ba sira maibé susar la di'ak. I liafuan ne'ebé ha'u hateten ba Prabowo. Ba, no, uluk ba sira ne'ebé 81, Prabowo seidauk mai. 81, ba. Iha sira ne'ebé husi Dili bá elikópteru Fatumaka, mak ha'u hateten ba sira kedas. Buat ne'e. Depois ha'u repete mós ba Prabowo, kuandu nia. Amu hateten saida ba sira? Ba Prabowo mós ha'u hateten. Tá bem, ami bele kontaktu, eh? Ha'u iha interese atu sira bele husik ha'u kontaktu, porque ha'u iha ha'u-nia intensoens atu, sin. Maka hanesan ne'e, mas prontu, tenke joga, eh? Ha'u-nia preokupasaun atu sira labele halo aat ba koléjiu, porque koléjiu Fatumaka nunka taka. I maski rai ne'ebá, Fatumaka ne'e perigu ka hanesan ne'e, koléjiu funsiona normál. Ne'e mak amu dehan. I ha'u tenke amigu ba sira, i ha'u tenke amigu ba FALINTIL sira, maka ne'e. Entaun FALINTIL sira kontaktu kalan kuandu sira mai, kontaktu Xanana dala hira maka haruka ninia ema sira. Mai, mai, mai. I dala hira maka nia husu mai ha'u atu haruka ai-moruk ba nia. I ai-moruk ne'e maka whisky, porque nia malirin. Prontu. Mas quer dizer, ne'e? Ne'e saida. Maibé buat ne'ebé amu hatete pratikamente hanesan bapa sira mai husu fali amu atu tama kontaktu hodi ho maluk sira iha rezisténsia. Amu dehan ba saida ba bapa sira? Tanba buat ne'e sira prátika kontráriu ho. Ha'u tenke loi sira, maka ne'e. Tantu ke depois sira deskobre buat ne'e. Por ezemplu, kuandu mosu programa atu FALINTIL sira entrega ki'ikoan sira. Porque iha ne'ebá susar iha ai-laran. Maka depois ha'u tenke konvense bapa sira, bapa sira, bapa, agora sira hakarak entrega labarik oan sira, portantu, di'ak liu husik ha'u atu kontaktu sira para lori mai. Depois sira hetan edukasaun iha ne'e, aban-bainrua, sira prontu de'it atu komprende imi-nia hanoin kona-ba integrasaun, kona-ba buat ne'e hotu. I liafuan ne'ebé ha'u ko'alia ba FALINTIL sira, keta husik sira iha ne'e atu oinsá mak sira bele hetan edukasaun. Husik sira mai ami forma sira, i aban-bainrua, prontu, sira matenek ona, mak bele, bele luta. Bele luta. Portantu, ha'u tenke joga hanesan ne'e. Sin. I depois bainhira ai-laran sira ne'ebé sira prende, ko'alia ba bapa sira liafuan ida-ne'e, maka ha'u susar. Mas, enfin, por favór. Ne'e mak halo ó nanggala sira, amu buat ne'e hotu. Atu book an saja. Ne'e joga, maka ne'e. Joga. Mas amu rasik haktuir iha entrevista ida se ha'u la sala dehan katak momentu ne'ebá Prabowo mós ladún labele susesu tanba nia ho Kopassus sira ladún la hamutuk. La hamutuk. Kontra malu. Iha ne'e amu bele tama di'ak. Kontra malu maka ha'u joga buat ne'e. Ne'e amu tama, amu tama, amu tama. Bainhira Prabowo tama foufoun iha Timor ne'e. Timor. Nia bá buka kedas ha'u kalan ida iha Fatumaka, hamutuk ho Zeki sira na'in-rua. Oh, Zeki Anwar. Zeki ho Prabowo sira na'in-rua bá Fatumaka. No husu ha'u dehan katak sira iha hanoin ida ne'ebé di'ak ka hanesan ne'e, atu halo Timor hakmatek ka hanesan ne'e, ka hanesan ne'e. I depois sira, naquela altura mós, nia oferese ajuda maka'as ida mai ha'u ba órfaun sira iha Venilale. 1 milhão de rupias naquela altura nia fó mai ha'u. Kedas. Maka ne'e. Fó kedas. Maibé hakarak amu tenke halo servisu ida be dehan. Ne'e, de aproximasaun, buat ne'e, tá bem, prontu. Depois amu hatán ba sira oinsá? Maka dehan prontu. Ha'u bele halo, interese mós atu iha damen. Mas, Mak ne'e. Iha hanoin, intensaun, no. Sin, naquela altura, ema tenke, importante mai ha'u atu koléjiu labele taka. Ne'e mak i bainhira 89, o Santo Padre ne'e ne'ebé mai Timor ne'e maka para povu, naquela altura hirus ami Fatumaka ninian, maka lakohi haree Fatumaka, hakarak ka lakohi Fatumaka, susar tebe-tebes. Porque sira hakarak akaba ho Fatumaka. Iha, sin. 89. Só que depois, naquela altura, buat ida ne'ebé ajuda maka'as ami, mak Katuas Carrascalão. Katuas Carrascalão. I ne'e iha 89 tiha ona mak Katuas Carrascalão ajuda. Mas sempre. Sempre. Uluk mós tempu portugés, nia koñese ami. Nu'udar encarregado da agricultura de Timor, nia interese kona-ba eskola agríkola, i bá ko'alia dala barak iha Fatumaka ne'ebá, amigu loos, amigu loos. I depois, kuandu nia governadór, se la fosse nia, o vizita Santo Padre ne'e Fatumaka rahun tiha ona. Rahun tiha ona. Rahun tiha ona. Di'ak, Amu, orsida ita sei bá to'o ida-ne'e. Ha'u hakarak husu lai, iha 1980 ona, iha 1983. 1983. Kontak Dame. Iha Kontak Dame. Kontak Dame ne'e, prosesu la'o antes tiha ona ka, ou kuandu padre tama ona ho kontaktu ho sira iha ai-laran maka bele realiza Kontak Dame? Desde uluk kedas. Só que depois, o 83, kontaktu ne'e sai ofisiais. Ofisiál. Ofisiál. To'o kuandu Kraras, maka ha'u mós la interese didi'ak kona-ba Kraras. Mas ha'u rona husi FALINTIL sira, porque sira bolu ha'u atu bá Kaitia, atu bá iha Oswald nia fo'o ne'ebá, maka husi Vininal bá kuda de'it, kalan. Mas tanba sira bolu mak bá ka, Amu bá mós hanesan Não, nia, sira mak bá, sira mak husu ha'u, husu Amu bá. FALINTIL sira husu ha'u, atu esklarese sira-nia pozisaun, porque labele kontinua o Kontak Dame ne'e, maka ne'e. Entaun Kontak Dame ne'e ameasadu atu para tanba de'it akontesimentu be iha Kraras nian. Kraras ne'e para tiha. Para tiha. Para tiha ona. Agora, oinsá mak bele kontinua fali no ikus mai realiza duni? No? Ikus mai realiza duni Kontak Dame ne'e. Ne'e Amu sira esforsu fali oinsá maka to'o ikus mai bele realiza fali Kontak Dame ne'e? La iha Kontak Dame, taka tiha ona, la iha fali. La iha. La iha. Iha kontaktus, ami iha kontaktus nafatin ho sira, porque sira bolu ha'u atu bá, i ha'u bá, i sira mai atu husu ajuda. Ami husi Fatumaka subar klandestinu. Maka ami iha, mantein nafatin kontaktus ho sira, kontaktus, sin, sin. I Kontak Dame ne'e lakon kedas? Ah, to'o ona, to'o ona. La iha kedas. O Kraras ne'e para tiha ona. Porque durante fulan ruma, ha'u mós i bapa sira mós akompaña ha'u atu bá halo misa ida ba FALINTIL sira, iha fo'o sira, iha Vininal nia kotuk. No misa ne'e, Dom Martinho Lopes mak husu Amu atu Dom Martinho husu ha'u Páskua. Bá selebra ho maluk FALINTIL sira. Ho FALINTIL sira. Maka elikópteru lori ha'u hamutuk ho mestre Aleixo, hamutuk ho mestre na'in-rua, na'in-tolu Vininal nian, halo tiha funsaun Ramos iha Venilale, maka elikópteru lori ha'u ba fatin FALINTIL sira iha ne'ebé. Primeira vez maka ha'u hetan Xanana iha ne'ebá. Amu hasoru Xanana primeira vez? Primeira vez. Buat ida kuriozu ha'u hakarak husu. Iha omilia Amu nian, Amu sei lembra iha momentu ne'ebá Amu nia omilia Amu dehan saida ba sira? Ah, ya, haluha tiha ona. La lembra, oke. Amu la lembra, la lembra, la lembra, la lembra. Maibé, antes de hasoru Xanana konkretamente iha momentu ne'ebá, iha Amu, Dom Martinho Lopes husu Amu bá misa ba sira. Antes de hasoru nia iha loron ne'ebá, antes ne'e Amu ho Xanana iha tiha ona kontaktu? Não, nunka. Nunka. Ha'u la koñese nia. La koñese. Ha'u rona katak nia hahú mudansa boot, 81, para sira husik ideias marxistas, i husik ideia atu sadere ba Xina no ba Rúsia, porque de facto erru. Ha'u diskute nafatin ho FALINTIL, ho Fretilin sira, iha 75. Amu sempre diskute. Sin, sin, mas imi erru ida ne'ebé boot tebetebes. Kontestu, iha kontestu ne'e, imi buka fali ne'e atu sadere ba Xina no ba Rúsia, kuandu imi hatene katak mundu osidentál hotu lakohi buat ne'e, homem. I imi kria iha ne'e. I kontestualmente Timor, mas sin, imi, naturalmente Xina iha interese. Xina ho Rúsia iha interese atu imi sadere ba sira, sira hakarak baze militár ida iha ne'e, aérea, para domina zona ne'e. Ne'e. Só 81 maka Xanana konsege konvense katak ne'e erru. erru ne'ebé Fretilin halo. Hodi muda. Sin, i sira hahú muda. Sira hahú muda relasaun ho igreja, relasaun ho Osidente. No husik buat ne'ebé Xina ninian, no buat ne'ebé Rúsia ninian. Iha mudansa ne'ebé mak halo ne'e, amu simu informasaun kona-ba mudansa ne'e, ho surat ida husi Xanana ba amu, hakerek ba amu? Só, naquela altura não. Não. Porque só ha'u hetan Xanana, momentu ne'ebé ha'u halo misa ba sira, iha fatin ida, ha'u la hatene fatin ne'ebé, só helikópteru mak bele bá ne'ebá, no tun iha ne'ebá, iha zona. Hahú husi ne'e maka, hahú husi ne'e maka, ha'u primeira vez maka ha'u kontaktu Xanana. Iya. Depois, hahú, depois de ko'alia, diálogu nian durante kalan, kuaze kalan tomak. Depois antigus alunus mós lubuk ida ne'ebé iha ne'ebá. Amu ko'alia kona-ba destinu Timor ne'e? Sin, ami diskute kona-ba situasaun, sin. Naturalmente, nia esplika ninia situasaun, ó, imi loos, maibé por outro lado, imi tenke buka, ita haree took, buat ne'e ba oinsá, de qualquer maneira, prontu, ami, fatuk maka kontinua, forma la foin-sa'e sira. Naturalmente, ami labele haklaken, labele halo pregasaun kontra sira, senão sira taka koléjiu. Mas prontu. No entantu, labarik sira ne'ebé sai husi fatuk maka, bele bá estuda depois viaja, kan, i prepara ami-nia foin-sa'e sira ba futuru. Oxalá ke depois buat ne'e kontinua. Ne'e tenke, ne'e, naquela altura, ema ida tenke realista, eh? Sin. Tenke hatene ko'alia tuir, tuir kontestu. Ohin ó ko'alia lia, aban ó ko'alia lia seluk, porque ohin ó ko'alia ho ema ne'e, aban ó ko'alia ho ema ne'ebé oin seluk. Maibé ha'u preokupa porque ha'u iha fatuk maka iha ha'u-nia kotuk ne'e, atu mantein, atu eskola ne'e bele loke hela. Bele loke nafatin. Bele loke nafatin, no forma labarik konsigu, no labele lakon tempu. Maibé kontribuisaun. Únika eskola ne'ebé hela iha interiór, ne'ebé loke hela, ne'e la sofre buat ida, maka fatuk maka. Fatuk maka. Fuiloro rahun tiha ona, Soibada rahun tiha ona. Soibada, Maliana rahun tiha ona. Ossu rahun tiha ona. Fatuk maka só vidru ida mak fera, loos ona. Amu-nia kontaktu ho líder másimu iha momentu ne'ebá, Kay Rala Xanana Gusmão sai tiha ona hanesan líder rezisténsia nian. Amu-nia kontaktu tuirmai ne'e sempre kontaktu sira ne'ebé hasoru balu ka liuhusi karta no? Nia mak haruka ninia emar sira, eh? I naturalmente depois, atu prepara enkontru ho Carrascalão, maka ha'u iha enkontru dala rua dala tolu ho nia pesoalmente. Senão, nia haruka de'it ema, manu-ain sira maka ha'u bá hasoru sira, sira bá tiha liuliu iha mota ne'ebé hela iha fatuk maka nia oin ne'e, tun ba Darlata ne'ebá, maka ne'e. Iha ne'ebá, i depois Kaitia, ou buat ne'e hotu. Kontaktu pesoál ho nia, só kuandu prepara enkontru ho Carrascalão. Ho Carrascalão. Sin. Mas ne'e enkontru pesoál entre Kay Rala Xanana Gusmão ho Carrascalão ka, ou enkontru ida ne'ebé depois akontese iha iha Larigutu uluk, o saida ne'e, o komandante, o Dan Rein. Sin. Maibé ha'u la, kona-ba enkontru ne'ebá, ha'u la hatene ida. Amu la hatene, oh. La hatene ida. Só ha'u hamutuk ho Mestre Aleixo, eh? Mestre Aleixo maka ema ne'ebé importante tebetebes. I nia mós ema ida ne'ebé hatene, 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 hatene. Kona-ba, kona-ba. Hatene kona-ba buat hotu. Sin. Hanesan señór Carrascalão, ema matenek. Entaun, amu prepara, situasaun. Mas enkontru entre Kay Rala Xanana Gusmão ho señór Carrascalão nian ne'ebé amu prepara, realiza duni? Sin, iha Venilale. Iha Venilale. Enkontru katuas Carrascalão ho Xanana rasik. Ha'u dadeer-saan tuku 9 to'o tuku 3 rasik, sira na'in-rua mesa-mesak iha barrakinha ne'ebé prepara, maka sira, i Indonézia sira husi ne'e, FALINTIL sira husi ne'ebá, maka hafuhu malu i loos ona. Ida-ne'e i ketak ha'u mesak maka lori husi Venilale Carrascalão ba fatin, i depois ha'u mesak maka husi fatin ne'ebá maka lori fali Carrascalão ba Venilale. Agora, ita fila fali mai Fatumaka. Ya, Venilale, ita fila fali mai Fatumaka. Iha 25 de abril 85, amu mós mak prepara enkontru ida entre Kay Rala Xanana Gusmão ho Amu Bispu. Amu Bispu Carlos Ximenes, Bispu Dom Carlos Ximenes Belo, ho tan agora atuál Monseñór José António Sormalu. Sin, sira na'in-rua. Amu mak prepara enkontru ida. Sin, sin. Iha duni, Fatumaka. Iha Fatumaka. Iha Fatumaka. Enkontru la'o oinsá? La'o di'ak, sorte boot. kalan ida ne'ebé luas seia. I Xanana Maio nia eskolta ema 30 resin, ho botas, ho ekipamentu, 30 resin. Maka rona dook, rona sira-nia tarutu, i sira liu husi postus militares ne'ebé besik, ho luas seia, buat ne'e hotu, i la akontese buat ida. La akontese buat ida. I sira kleur, tuku 9 mak sira to'o iha Fatumakan, i ami hatene, ami hein. Ami ta'uk mós, porque labarik sira internus iha dormitóriu, mak sira mós la nota buat ida. La nota buat ida. Maka ne'e, ema ida la nota buat ida. I sira na'in-rua durante oras 3 maka ko'alia, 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 iha kuartu ida ne'ebé taka metin ba sira, ba Padre José António, bispu no Xanana. Sira na'in-tolu de'it. Sira na'in-tolu de'it. Padre iha fali liur. Iha liur, atu haree, vijilánsia, ta'uk loos. Amu halo fali vijilánsia. Ta'uk loos, homem, ta'uk loos, ta'uk loos. Mas sorte. Depois sira fila fali ba, razão. I ha'u mós susar depois, porque liu tiha tinan ida, mestre Aleixo mai buka ha'u. I ne'e dehan, padre, bapa sira hatene kona-ba enkontru 25 de abril. I sira aban mai helikópteru atu husu responsabilidade padre kona-ba buat ne'e, tanbasá mak padre la informa kona-ba buat ne'e. Entaun, ha'u tun kedas mai ko'alia ho Dom, porque Dom Carlos hatete mai, ó labele hatete ba naran ema ida kona-ba enkontru ne'e. Ne'e segredu absolutu. Segredu Santa Sede ninian. Portantu, ema ida labele hatene kona-ba enkontru ne'e. Ai, tá bem, prontu. Liu tiha tinan ida kuandu Aleixo mai ko'alia ho ha'u, sira hatene ona, sira kaer tiha ona eskolta ida ne'ebé akompaña Xanana, i nia hateten kona-ba enkontru ne'e, ne'ebé padre prepara ba sira. Agora sira atu mai husi Dili atu ko'alia. Entaun, halai mai Dili. Ko'alia ho Dom Carlos. Mai, halai mai Dili, Dom Carlos, favór bá, ó hatete, ami ko'alia, porque koñese. Ó hatete katak ha'u labele ko'alia, maibé agora sira deskobre tiha ona, i aban sira atu mosu iha ne'ebá, atu buat ne'ebé mestre Aleixo, no, atu husu responsabilidade kona-ba buat ne'e, ha'u bele halo oinsá, ha'u tenke nonook nafatin ka ha'u bele ko'alia. Agora bele ko'alia porque buat ne'e hatene tiha ona. Prontu. Bele ko'alia, amu bele ko'alia. Bele ko'alia, bele ko'alia, katak de faktu enkontru ne'e akontese. Depois sira bá I bá duni. Kuandu sira husu amu ko'alia? Depois ha'u hatete, ha'u basa susar la halimar, maibé ha'u konsege esplika ba sira. Ha'u hatete, komandante ne'ebá, ó iha komandante ruma iha leten, sin. I kuandu komandante ne'e hateten katak labele ko'alia kona-ba buat ida, ó halo oinsá, ha'u tenke tuir. Mate mós, nune'e mós ho ha'u. Iha igreja mós hanesan. Ha'u-nia, maka ne'e, ha'u-nia atasan ne'e maka amu bispu. Amu bispu. Naquela altura, amu bispu husu ha'u, nu'udar ninia anggota, atu labele ko'alia ho ema ida kona-ba buat ne'e. Horisehik ha'u halai ba Dili, nia dehan katak ha'u bele ko'alia, portantu agora loos ona. Nia hela. Entaun, amu dehan ba de'it, dehan ba de'it, i nia Ó subalternu ida, ha'u mós subalternu ida. Boot hateten buat ida, tenke tuir. Ha'u-nia boot mós hateten, tenke tuir. Agora ha'u-nia boot dehan katak ha'u bele ko'alia, prontu, hateten katak de faktu ha'u prepara enkontru ne'e. Ha'u hakarak lori amu fila fali uitoan ba Dom Martim Lopes nian. Dom Martim Lopes nian, haruka, hatete amu para atu bá misa iha ai-laran ne'e dala ida de'it ka, ou amu hetan tan orden seluk husi Dom Martim Lopes? Orden não. Husi Dom Martinho, Dom Martinho mak husu ha'u favór, ke nia devia bá. Loloos nia mak tenke bá. Nia devia bá, mas depois nia haruka, ha'u la hatene padre ida atu ko'alia ho ha'u, favór, Dom Martinho husu para Domingo de Ramos, atu bá halo misa ba ai-laran sira, ba ai-laran sira. Prontu, maka ne'e. Mas iha momentu ne'ebá Indonézia sira Sin, sin, permite, fasilita, atu enkontru, ke sira interese atu estabelese kontaktu para ver se buat ne'e bele bá dame malu. Portantu, la iha, tantu ke sira-nia elikópteru mak tula ami bá. Tula ami. Mas amu bá dala ida ne'e de'it ka ou bá beibeik? Depois ha'u bá dala rua dala tolu tan, ha'u bá dala ida tan iha Vernial nia kotuk, ha'u bá dala ida tan besik Kerikai ne'ebá, besik Lasorlai ne'ebá, atu halo misa. Aproveita, porque sira iha lisensa para kontaktu, para bá, i ami aproveita para lori ai-moruk, buat ne'e hotu. Fó bá. I ema barak ne'ebé iha parentes, bá, ema barak mak akompaña husi ne'e, para bá hasoru malu, hanesan festa logu. Hanesan festa. Festa ida. Bele, bele, depois, bele. Okraras, para tiha. Ne'e mak bolu naran kontak dame ne'e. Depois oke keras, para tiha. Agora, Amu, iha 80. Liu tiha oras, uma hora, homem. Iha 89. Iha 89 Papa ninia vizita. Amu simu akuzasaun ida maka'as tebes husi forsa Indonézia sira. Iha ne'ebá dehan katak dehan, antes ne'e dehan Amu ko'alia ho labarik sira iha Fatumaka dehan katak ko'alia oras balu nia laran atu husu labarik sira kontra Indonézia. Sira maka inventa akuzasaun ne'e. Porque loraik ne'e kedas, sira bolu ha'u atu bá ko'alia ho Dan Rein. I ha'u bá ko'alia ho Dan Rein. I Dan Rein buis loos, prontu, ami hatene katak padre maka provoka buat ne'e. Porque padre, nia hateten loron. Loron hanesan ne'e, ou oras hanesan ne'e, portantu, buat rua. Agora ha'u konfunde uitoan. Iha buat rua. Katak, Amu ko'alia ho sira, katak ha'u enkontru populasaun sira, para sira bele kontra Indonézia. Kontra Indonézia ka hanesan ne'e. Mas naquela altura, ha'u iha Baucau atu kombina UNSP ida, ba Fatumaka. Kona-ba lori pesoál mai. Mas depois ha'u hateten ba Dan Rein. Deskulpa lá, maibé iha okaziaun ne'ebá, oras hanesan ne'e, ha'u la iha Fatumaka. Oinsá maka ha'u bele reúne povu atu ko'alia kontra imi. Ha'u tun ba Baucau, ha'u hela UNSP ida sira iha ne'ebá, atu kombina oinsá maka ami-nia karreta no karreta sira-nia, bele tula povu atu ba Dili. Portantu, buat ne'e bosok. Bele husu ba UNSP ida sira, bele husu ba sira. Oras hanesan ne'e, loron ne'ebá, ne'e. Ai, mas loron ida molok atu tun mai Dili, padre durante oras 3 ko'alia ba alunu sira. Atu halo manifestasaun kontra ami, aproveita okaziaun ne'ebá, ka ne'e, ka ne'e. Ha'u hatete, bapa, ami loron rua antes de vizita Santu Padre nian, haruka labarik sira hotu ba uma. No hamenun labarik sira Dili ninian, atu fó fatin ba maluk sira ne'ebé tun husi foho. Portantu, ha'u la iha iha ne'ebá, oinsá mak ha'u bele ko'alia ba labarik sira atu halo manifestasaun ba imi. Loron ne'ebá, labarik sira la iha. Ne'e. I tanba ida-ne'e maka manifestasaun iha vizita Papa Santu João Paulo II nian iha Tasi Tolu ne'e, depois kuandu akontese manifestasaun, bapa sira kaer kedas Amu, husu kedas. Sin, porque sira dehan katak ha'u halo buat ne'e, buat ne'e. Mas depois ho Dan Rein sira, ha'u hateten kedas katak ne'e bosok. Porque ha'u la prepara ida, la prepara povu sira, porque naquela altura ne'ebé dehan sira ha'u prepara povu sira, ha'u iha UNSP ida atu kombina ho sira kona-ba transporte. I alunu sira mós la ko'alia, porque de facto ha'u haruka sira mai Dili atu prepara an iha Dili, no simu la para maluk sira, para ami bele livre ho karreta sira para lori povu sira. Maka sira depois hanesan ne'e, mas la konvense, porque depois sira kaer metin labarik na'in-rua na'in-tolu, no obriga sira, no haka'as sira atu ko'alia dehan atu ko'alia nafatin. Depois Carrascalão la'o. Depois Dan Rein rasik mak bá ko'alia, señór Carrascalão, señór governadór, agora ami hetan tiha ona, labarik ne'e ko'alia tiha ona, katak padre halo duni buat ne'e, buat ne'e, buat ne'e. I ko'alia duni ba labarik-oan sira, anima sira atu manifesta sobre ami ka hanesan ne'e. I Carrascalão husu sira ko'alia, depois nia konta mai ha'u. Depois nia hateten ba nia, bapa Dan Rein, ha'u husu de'it buat ida. Husik labarik ne'e mai ko'alia ho ha'u. Husik labarik ne'e mai ko'alia ho ha'u mesak. Nia fó. I entaun, Katuas Carrascalão hatene ko'alia ho labarik sira. Põe sira à vontade loos, no husu kona-ba buat ida ka, i labarik ne'e hateten katak la iha. Inventadu. Inventadu hotu. De maneira que depois Carrascalão, iha naquela altura, maka nia depois bolu bapa sira, i informa kedas iha Jakarta. Informa kedas iha Jakarta, katak ne'e hanesan mentira ida, mentira boot ida, ne'ebé atu halo aat de'it, prontu. Maka nia kolabora maka'as. Katuas Carrascalão. Depois Katuas Carrascalão konta tuirmai, ha'u kona-ba buat hirak-ne'e hotu. Kona-ba akuzasaun. Sin, ne'ebé, sin, porque ha'u ko'alia ho nia dala barak. Husi ne'e karik, ami amigus loos, ami amigus mezmu, ha'u apresia loos katuas ne'e, ami. Desde tempu portugés. To'o, sin, to'o rezisténsia nia to'o nia mate, ami. Depois ha'u vizita nia, ha'u de facto ema ida ne'ebé ema. Ema, ema. Ida ikus kona-ba ida-ne'e ne'e, amu, Monseñór Pablo Puente mai vizita dala Timor, no nia hakarak bá Baucau, i hakarak hasoru malu ho maluk rezisténsia sira. Ne'e mós. Ida-ne'e halo oinsá, amu, ida-ne'e akontese halo oinsá? Mas momentu ne'e Monseñór Pablo Puente hanesan núnsiu ka lae? Núnsiu. Nia núnsiu. Mak vizita Timor, i bá Baucau. I nia fó-hatene ba ema katak nia hakarak hasoru malu ho ai-laran ruma. La temi naran determinadu. Naran boot ruma ai-laran ninian. Depois hamutuk ho señór Aleixo nafatin, eh? Sin. Mak ami kontaktu ho ai-laran sira, no hateten ba sira katak prontu. A ver, sira aproveita okaziaun ne'e para sira bele hato'o mós sira-nia sentimentus, no sira-nia hanoin ba núnsiu para nia bele hato'o ba Santu Padre, ka hanesan ne'e. I de facto, saida ne'e, komandante ida naran Oka. Oka. Oka, husi antigu alunu Fatumaka. Portantu, ha'u koñese didi'ak. Momentu ne'e nia besik-besik hela iha Venilales. Sin, sin. Mas uluk kuandu nia SMP, siklu preparatóriu nia halo iha Fatumaka, portantu ha'u koñese. I nia komandante ida. Mak ami kontaktu i nia aseita. I entaun, ha'u kombina didi'ak ho mestre Aleixo, maka ho Land Rover, ha'u sai bá besik Venilale. No iha Land Rover nia oin, mai ha'u, mestre Aleixo. I iha kotuk, nia ho ninia eskoltu na'in-haat ka na'in-lima. Mesak armadus de'it, kiletu, buat ne'e hotu. Maka ha'u tun bá. Bá hasoru Monseñór. Ha'u tun bá. Kalan ona, eskuru. I liuhusi Baucau, bapa sira la deskonfia buat ida, i ami konsege bá, la iha para, i iha misaun sira hatene kona-ba Land Rover. Antes, naquela altura, kuandu Land Rover tama, besik tama iha ne'ebá, halo hanesan sirkuitu ida para hamate ai-oan sira hotu. Mas ne'e preparadu hotu? Sin, preparadu hotu, Baucau sira, o Padre João i Padre Magalhães, sira na'in-rua ne'ebé iha Baucau. Para momentu, amu sira besik tama, taka mate eletrisidade. Sin, sira taka ai-oan sira hotu, ne'e mak eskuru loos. Maka ha'u sai bá, preparadu ona, sira tama iha uma laran, ho núnsiu ko'alia. Ho núnsiu, ho Oka ne'e, i sira ko'alia kleur ne'ebá. Mas sira de'it mak ko'alia, amu la? Sin, não, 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 ami, i depois hotu tiha ona, prontu, atu fila fali. I sorte ke sira la deskonfia. I kora ami sira, i bapa sira, i buat ne'e hotu, não sei, milagre Nosso Senhor iha. Di'ak amu. Amu, i depois amu mós hetan be kondekorasaun husi governu Timor, amu hetan mós kondekorasaun husi Amu Papa foin daudauk ne'e. Sin. Ba amu pesoalmente kondekorasaun rua ne'e, ne'e signifika saida? La'ós mai ha'u, ba Fatumaka, no ba família Salesiana. Dala tolu. 2008, Prémiu ba Direitus Umanus. Tempu Ramos Horta prezidente. Prezidente. Ha'u-nia naran, maibé ba Fatumaka, ba servisu ne'ebé Fatumaka halo. No antigus alunus salesianus halo. Eh? Depois 2016, o Matan Ruak, kolar ne'e, kolar ba Orden de Timor, eh? I agora, husi Papa Francisco nian. Papa, sin, Vatikanu nian, igreja nian, eh? Mas ne'e ha'u hatete nafatin, ne'e. Tantu ke buat ne'e ha'u tara de'it ba Nossa Senhora iha Lenteva, eh? Agora ema ne'ebé tama iha kapela, iha ne'ebá, Nossa Senhora ne'ebé mai hamutuk ho ha'u iha mala laran, iha baú ne'e nia laran, mai husi metrópole iha 64, i nia sei hela iha ne'ebá, maka buat ne'e ha'u tara iha ne'ebá ba nia. Ne'e nia meresimentu, loos, nia meresimentu, eh? Sin. Família Salesiana, liuliu antigus alunus ne'ebé, ho sira-nia komportamentu ajuda atu, ajuda maka'as atu Timor bele hetan di'ak. Entaun hatete mai, ne'e la'ós mai ha'u, eh? Ba Fatumaka no antigus alunus no família Salesiana. Ikus liu amu-nia hakarak ba relasaun ida oinsá maka agora na'in-lulik sira ka kreda ho Estadu Timor, Governu Timor tenke iha, para kontinua nafatin hanesan buat sira ne'ebé amu foti ona testemuñu, para depois bele liberta povu ida-ne'e la'ós de'it husi luta nian maibé mós husi liberta povu ida-ne'e ba oin nafatin iha sira-nia moris. Amu-nia mensajen ruma. Ha'u la iha matenek, no la iha atu ko'alia naran amu lulik sira tuir diretrizes Konferénsia Episkopál ninian i loos ona, eh? I sira hanoin tuir mós buat ne'ebé Santu Padre ko'alia tiha ona iha Tasitolu ne'ebá, no mensajen ne'ebé mezmu Santu Padre ko'alia ba sira na'in-tolu bainhira sira bá vizita Delimara. Maka ne'e de'it. Enkuantu ba Estadu Timor nian, ou Timor? Ne'e buat barak ne'ebé halo la'o namlele hela hanesan ne'e, maibé ne'e sei mai di'ak. Amu-nia mensajen? Maksud? Oh, haka'as an. Haka'as an. Mas sobretudu, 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 na'in-rua sira keta haluha, timoroan sira barak sei hela iha kiak laran. É saúde, é edukasaun, é komunikasaun, é bee, é buat hirak ne'e hotu sei halo susar loos. Ha'u bá vizita aldeias, i agora saúde sira la book an. Harii uma lo di'ak loos ba sira, i sira la bá atu hela iha ne'ebá. Agora hetan voluntárius ne'ebé husi NGO Austrália ne'ebé, maka doutora ida maka akompaña ha'u atu lori ai-moruk ho buat ne'e hotu. Vergoña. Osan barak ne'ebé lakon. I servisu ne'ebé halo mós la iha, ha'u haree katak buat barak la iha koordenasaun konforme deve ser, eh? Ya. Obrigadu barak ba amu. Mas, enfin, ita la'o ba oin. Ita la'o ba oin. Mane. Obrigadu barak ba amu-nia prezensa. To'o ona, to'o ona. Maluk sira hotu, agradese barak ba ita-boot sira-nia akompañamentu. Ita sei hasoru malu fali iha programa ne'e, ho tempu ne'ebé hanesan, i obrigadu. Di'ak. Obrigadu. Di'ak. Em primeiro lugar, um apelo à unidade do povo de Timor-Leste.